Kiceng-kiceng. Eh, kagak kuat. Bau banget apa tuh? Satu, dua, tiga. Wah, kurang satu nih daun gua. Astagfirullahaladzim. Dateng-dateng ngagetin, bukannya assalamualaikum dulu. Nyengir lagi lu. Ngapain sini? Biasa, motor. Mana? Coba kayak apa? Mana? Lu, ini HP lu. Ngelawak aja lu kayak aming. Mana coba? Ya, kali gua nggak boleh lihat. Tadi lu apa? Gue cari dulu. Duh, lama banget gua masak nasi goreng Nih, dulu nih, dah. nih. Tuh. Iya sih. Ah, tapi lu mah nggak beres sama Gue lu. jamin kagak bakal nyesel lu. Yakin nih? Yakin. Yaudah lu tunggu sini, gue pikir-pikir dulu sambil gue cek dulu duitnya. Lu tunggu sini diam. Lu mana? Gue cek dulu. Gue ditinggal. Menurut BMKG mah lima hari nih. Beneran lu, salah alamat kali. Kemarin gua udah survei sama BMKG mari-mari. Cuma ada orang. Bang, bang, mesti bang. Apa? Tanya bang. Ini saya nyari pos yang di mari nih. Oh, pangkalan. Ah iya, pangkalan emang. Pangkalan ojek. Iya. Masuk pangkalan kuda. Buset. Abang udah pindah itu bang pangkalan bang. Lah gua mah masih di mari. Apanya yang pindah pangkalannya? Pangkalannya. Iya, pindah Lu nggak boleh di sini sama warga. Emang apa? Berisik. Oh, berisik. Iya. Gaplek mulu kali dia. Bisa jadi bang. Ya udah di Iya mana tuh emang? pindah kemana ini? Lama amat. Pindahnya. Ah, abang lurus. Heeh. Lurus dikit nih. Ah. Belok kiri terus. Heeh. Ntar ada daun kajar-kajar. Buset daun kajar-kajar. Iya. Ah, gimana gua gak tahu bentukannya. Ya, terus. Tahu kagak? Hah? Daun kajar-kajar. Ntar di situ belah betan Hah? ada pohon bondotan. Ah, gitu. Gua tahu pohon bacang. Terus bang. Itu di situ. Masih lurus lagi. Buset, gua kata mah di situ. Tanya ada Pak RT di situ. Lu kagak tahu jadi nih. Itu pangkalannya. Tanya Pak RT ada ya. Pokoknya patokannya itu. Itu tapi pangkalannya bukan. Iya, ada pindah di situ. Oh. Oke dah. Kasih ya. Aduh, gua mau nanya sama lu kagak jelas ini mah nih. Ya udah jalan udah lagi dah. jalan Udah, dah. udah. Udah sana. Masih ya. Kasih. Iya, ya. Ah, ini mah kagak beres nanya sama orang sinting kita. Lumayan tarikan hari ini ngojek ya. Lumayan banyak. 1, 2, 3, 4, 5. Lumayan nih buat BO mah nih. Banyak ini mah, ada 20 belas ini. Bisa deh. Turun sini lu, brengsek banget lu. Naik motor ugal-ugalan banget. Kalau kata rame mah abis lu, palu benjol timbukin orang. Ini gua. Buset si keling. Hampir ya gua hantem lu. Dari mana sih lu buru-buru banget? Gue mau ke pangkalan ini. Ngapain? Takut sewa gue diserobot si Tompel. Buset. Lu ngomong-ngomong mana aja lu baru kelihatan? Ya, lu kayak gak tau gua aja. Biasa gua masih sibuk. Beres dah. Beko-bekan. Mantep, mantep. Iya. Ini ikut gue yuk. Mana? Ngopi Ngopi di mana? di pangkalan. Ayo. Ayo. Boleh tuh. Ngapa sih lu? Lah lu bukannya bawa motor? Ya iya ya, nggak perlu kagak ngomong dari tadi. Ya lu main naik aja. WA lu. ah. Yalah, bocah masih muda udah lupaan. Gue nonton. Banget nih. Ayo buruan. Set, ayo. Gue geng-geng ini. Udah duluan. Lama amat sih ya, berjam-jam ini gue nungguin bocah kemana sih? Aduh, gak jelas ini mau urusannya. Jam segini lagi. Ah, cabut aja dah. Kagak jelas. Kagak beres, bocah kagak beres. Astagfirullahaladzim, gue mau nungguin berjam-jam. Dia ngapain gitu-gitu? La ilaha illallah. Kayak gue menyan ini. Kagak beres nungguin bocah. Samperin nih. Apaan lu gini-gini caranya? Lagi aja. Ngagetin mulu. Ngapain sini lagi? Lu ngapain gitu-gitu? Ngapain gimana? Kalau mau kaya mau usaha. Kalau begini caranya lu mah kayak orang kagak punya Tuhan lu gitu. Buset. Ngapain emang gue tadi nyari daun? Gue kecapean, gue ngaso di sini. Hah? Iya. Ini buat apaan daun? Lah buat obat itu mah daun. Lalu kagak ngomong, udah gue tendang. Ya, lu main tendang-tendang aja buyar dah tuh daun gua. Salah Gua gua ya? melin dah gua sama emak gua nih. Salah dong. Ya salah lah, lu mah salah mulu emang lu. Apa ya? Terus mau ngapain di sini? Gua kan nanyain motor ini bagaimana sih urusannya? Gua nungguin sono berjam-jam, lu kagak nongol-nongol, taunya lagi begini. Kagak, udah nggak jadi gua. Kagak beres lu. Nggak, bodoh gua. Tah, nggak. cabut tah. Ini gimana urusannya? Bodoh amat. Ah. Ah, kampret lu. Pelatih gimana buat boleh? Woi bos, motor siapa nih bos? Motor gua, ngapa? Buset, congong banget bos, dikatain motor. PA lu, kayak gitu kok. Deh. Emang ada apaan lu bang kemari? Buset. Tahu bos, tahu bos. Gua mau ngambil nih motor. Udah 4 bulan lu nunggak. Buset, kagak bayar-bayar lu. Gua dikit lagi juga pengen bayar bang. Ini cuma ada segini duit gua, gimana ini? Main bos tuh ambil buat bensin kita. PA kagak boleh, itu namanya nyogok. Buset deh lu. Nggak buset, nyogok-nyogok gitu dan begitu. Udah, lu ngalangin baik lu. Ayo bang, bang. Buset, apaan lagi? Gua nggak ada lagi bang buat ngojek. Ya, itu mah urusan lu. Lu udah 4 Ntar gua bulan bayar bang. Mau kapan lagi, buset? Emang udah 4 bulan udah ini. 4 bulan lebih. 9 bulan lu kelahiran. Bang, bang. Kagak ada buat ngojek ini bang. Bang. Buset, motor gua kagak bawa. Duit namanya juga lupa kagak inget. Ayo buruan lah. Kalau baju. Cariin mak gua ini. Ayo dah, ayo udah buruan dah. Kalau mau kaya mau usaha. Kalau begini caranya lu mah kayak orang kagak punya Tuhan lu gitu. Usaha apa ya? Aduh, butuh masukan banyak ini. Wah, jual ikan cupang aja ya. Udah. Saya ente macan. Lu ngapa sih? Lu yang apa? Bang kesurupan Ah, bego banget lu. Udah, duduk dulu bang. Ring, duduk dulu. Lu ngapa marah-marah aja? Barusan motor gua habis ditarik leasing. Mana sih nggak mana? Biar gua sikat dari samping gua aja di depan gua ubah. Mana dia? Ah, telat lu. Udah dari tadi dia. Lu nggak ngomong-ngomong tadi. Lu yang kemana yang tahu pada? Lu ngapa emangnya motor kagak dibayar-bayar sampai tarik begitu? Tuh, gua pusing banget ini. Ya biasa. Buat BO gua duitnya. Astagfirullahaladzim. Lu buat BO lu. Haram BO, buset. Ya ilok BO haram, Bang. Ya emang haram. Haram emang nih. Lu tanya ada nih yang ngerti agama. No, lu tanya no bapak gua. Haram BO, kagak boleh. Buset. Dilarang sama agama. Sama negara juga kagak boleh. BO bang, BO. Kagak boleh. Buset. Belanja online. Sempal. Ya lu. Motor, Pak. Kagak. Saya. Motor, Bu. Jual motor saya, Bu. Mau beli motor saya nggak? Motor ditawarin singkong nggak mau, ngapain motor? Mak, singkong kagak ada, singkong mau di pasar. Saya Sayur jual ke, jangan motor, motor enggak gue. Wah, motor sini. Berarti nggak mau nih? Kagak. Terus aja dulu. Keliling lagi. Motor. Buset, lu nabrak sakit nih. Buset. Bocah meleng aja. Lagi. Ngapain? Lu meleng aja jalan mata lu mana emang mata udah 6. Jadi gua mau nawarin ke sini, gua kira ada orang. Udah gak ngapain tuh bawa tas kayak kang kredit. Buset, emang kang kredit doang yang bawa tas. Susah lagi, tetap lu. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, harus bismillah dulu. Tuh. Buset, plastik doang. Buset. Dagang apaan bocah? Tuh. Mak, cupang didagangin. 2020 kagak laku dengan cupang. Ini lagi rame begini. Cupangnya bukan sembarang cupang ini. Orang betulnya cupang bukan ikan sih, itu mah ikan ya, ikan cupang. Ikan lah. Bang, beli cupang dong. Oh, tuh kan ada yang beli. Iya, lu mau kayak gimana tuh? Banyak. Kagak ada, Bang. Lalu nyarinya yang kayak gimana nih? Masih banyak. Yang kayak gini, Bang. Buset, kagak ada yang begitu malu, yang kagak-kagak aja nyarinya. Buset nih bocah, gua sambit lu pakai motor. Dah, dagang gua lu bawa-bawa pedagang motor. Kagak jelas lagi bocah nyarinya yang kagak-kagak aja. Dah gua jalan dulu. Halo, lu. Iya, sorry, Mas. Ikan cupang, cupang. Lah lu ngapain ngikutin gua? Gua dagang motor keliling. Ya lu kan bisa ke sono, ngapain ngikutin gua ke sini lu? Kagak, gua mau ke depan, minggir lu. Usahain banget. Lewat. Kemarin. Lu berdua rame bener. Ngapain sih lu berdua? Woi! Lagi dengan gua ke sono dia daripada gua di sini. Iya, sono, Ada laku-laku ke motor lu. Sono, katanya mau ke sono. PA. Salah lagi. Niko, Lu rame banget sih berdua. Ini dia nih ngikut-ngikut lah, ngikut lagi aja dia mau. Set. Dagang motor gua keliling. Bang Gede. Motor. Sehat, Bang? Alhamdulillah. Udah duduk lu. Lu sono lu. Duduk, Bang, mampir. Mampir. Lu. Kagak bisa balik itu. Giling lu. Lu mau duduk kan? Petakilan banget sih lu. Iya, gua geser itu emang caranya geser. Silakan, duduk, silakan. Ih, bocah kayak sirkus begitu, cubluk bener. Emang begitu gayanya, Bang. Oh, begitu. Iya. Keren lu berarti. Lalu ngapain, Bang, kemarin? Nah, dagang motor gua belum laku. Dari kemarin? Iya. Kagak jadi beli nih dia. Dia Motor mau apek dijual. mau dagang cupang, cubluk. Lu motor nggak laku-laku masih aja dijual. BU kita. Masukin museum. Nopel, bayarin motor. Padahal lu kagak bisa ngojek. Jangan mau, mending lu belikan cupang gua nih keren tuh, kan? Tuh liat, Bang, cupangnya. Tuh. Ini mah kagak bisa gua tunggangin, deh. Anjing. Lu yang kagak-kagak aja lu gua gamparin. Gua disuruh injek ya gua injek. Tega banget lu. Dagangan orang juga. Kalau lu mau cari yang bagus, lu tengok di rumah gua banyak. Banyak Atau lu emang? Cek IG-nya nih ada di bawah sini. Udah, ntar gue cek ya, Bang ya. Coba. Ini gua mau bayarin motor dulu, Bang. Jangan, jangan. Gimana, Bang? Bisa gue cicil nggak? Nyicil. Sekarang kalau mau sini Dita, bayarin tuh motor gua. Kagak ada, Bang. Tadi duit saya harus diambil sama leasing. Besok dah gimana? Ya udah bagian sini besok kagak ngapa-ngapa. Serius nih. Pas banget tuh daripada motor lu kagak laku-laku. Iya sih emang biarin dah, yang penting Lu muter laku. sono muter sini. Udah capek gua dagangin muter-muter, asal lu tahu aja. Ya udah besok ya deal ya. Iya. Iya. Udah nyicil, lebih besok lagi duitnya. Bersyukur aja lu. Ini ikan gua gimana? Nggak ada yang mau beli. Bocah rame amat nih. Beneran nih. Gua kagetin ah. Penumpang gua belum ada yang laku. Astagfirullahaladzim. Buset, rame amat. Kagak di mana-mana lu, ngagetin mulu lu. Kopi mana kopi? Nggak ada. Nasi. Kagak ada, mana ada nasi sih di sini. Gue nyari nasi, dari kemarin nyari nasi kagak ada apa. Udah, Apa duduk sini duduk nih. Duduk, duduk, duduk. Bang, duduk sini. Lu ngapain sini? Gua dagang cupang gua nih sekarang. Dagang cupang, gue nawarin motor. Ah, gua udah males motor sama lu nggak jelas lu mah. Temen lu gimana sih nih? Tahu lu gua capek-capek, lu bangunin lagi tidur enak-enak siang-siang, kagak taunya. Malah kagak jelas lu. Ya lagi mau gua minta motor gede dikasih motornya si gede. Orangnya begini. Lah kan lambang gua gede. Kagak salah dia juga. Cembung dikasihnya. Ah, udah. Gua ngetes motor lu. Bang, gua tes ini bang, motor lu bang ya. Kagak jelas lu. Buat narik. Bentar dah bang, ini masalahnya apa sih? Jadi gini, kan gue mesen sama dia nih. Gue minta cariin, di tolong cariin motor gede. Dia nganuin ke ini, dikasih motornya si gede. Lalu bagaimana sih Bi urusan Bi? Lah, gua. No, gua minta cariin sama Bang Tiing. Lah dia bangunin gua siang-siang. Ya gua nelpon dia no. Bang Tiing aja no. Bagaimana bang punya urusan kagak beres bener lu? Lah lu main nyocos aja. Tahu permasalahan juga kagak lu. Ah, lu dari tadi gua liatin. Wah, kusut lu kagak beres lu. Turunin, turunin, turunin. Niat lu cuma nengahin bang. Lu nggak beres. Kagak beres ini mah. Gua cuma nengahin bang, lu parah bener bang. Wah, kagak beres nih. Bang, jelas lu. Nah, lu. Ini modelan kayak gini nih kagak tahu apa-apa nyocos, suwe lu. Sono lu, pergi lu. Ah, tolongin. Action. Oke, motor kayak gitu. Action. Living in a cottage in the front of sea. I wanna let you know. Ini bukan transaksi gitu. Iya, transaksi narkoboy. Summertime, I chill in the zone. Summertime, we go to. Apaan lu ini begini? Emang masalah Action. Pel, motor pel. Lu beli gorengan tukang ojek. Yang mau, mending lu beli ikan cupang nih. Balik lah, gua nggak mau beli motor gua. Yang mau. Boleh bang. Kayak mati. Motor gua apa? Bongong banget nih, Bos. PA banget lu. Action. Bocah kayak sirkus begitu. Emang begitu gayanya bang. Oh, gitu. Iya. Action. Mau tanya, Bang. Apa? Ini, Bang. Coba gimana? Ini lupa gua. Anjing, jadi dioper. Bangsat. Habisnya dia begitu mukanya kan. Lupa gua. Bang, mau nanya, Bang.